أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم، وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين، آمين. اعلم أن الحكم العقلي ينحصر في ثلاثة أقسام: الوجوب والاستحالة والجواز. Sesudah kita mengetahui bahwa berkewajiban seorang mukmin mengetahui sifat-sifat Allah, wajib, mustahil, dan harus, lawan mukallaf wajib. Dan hukum itu terbagi tiga, hukum akal, hukum syarak dahulu, yang kedua hukum syarak, nang kedua hukum adat, nang ketiga hukum akal. Syarak masuk kepada ilmu fikih. Adat adalah hukum tradisi, lebih dikenal sekarang hukum alam. Hukum adat tu ya hukum alam. Hukum alam. Ujar orang, hukum alam sudah berlaku. Bilanya manjapai api, loyo. Bilanya makan, kanyang. Bilanya kada makan, lapar. Itu hukum alam. Hukum tradisi yang berlaku sehari-hari. Tapi bisa aja kada. Kada loyo Nabi Ibrahim. Kada mamanggal lading Nabi Ismail. Itu hukum alam bisa berubah. Nah, nang kedua adalah hukum adat tadi. Nang ketiga hukum akal. Yang ini hukum akal tiga, hukum adat empat, hukum syarak lima. Menjadi 5 kali 5, 25. Ada sah, ada batal, ada fasid, ada mane, ada syarat. Semalam. Sudah. اعلم أن الحكم العقلي ينحصر في ثلاثة أقسام، الوجوب والاستحالة والجواز. Boleh barisnya. الوجوب والاستحالة والجواز. Boleh barisnya. Tapi nang afsahnya الوجوب والاستحالة والجواز ثلاثة أقسام. ثلاثة أقسام. Jadi الوجوب. Han ngalih ai. Kada suah belajar. Tasarah urang ai mambarisi jar. Bujur aja, tapi pun alasannya apa? Kada kawa bahayo mambaca nintu, harus bailmu nahu. اعلم أن الحكم العقلي ينحصر في ثلاثة أقسام، الوجوب. Jadi badal شيء من شيء. Jadi situ الوجوب kadanya badal شيء anu, badal شيء من شيء kada, بدل البعض من كل. Kulnya ثلاثة أقسام. الوجوب itu adalah ba'dnya. Badal ba'd min, badal كل من شيء. Jadi barisnya الوجوب والاستحالة والجواز. Ketahui olehmu bahwasanya hukum akal itu tersimpun ia di dalam tiga bahagi. Tercakup inya tiga bahagi bahagiannya. Pertama, wujub dan istihalah dan jawaz. Wajib, mustahil, harus. Sudah kita terangkan. Wajib kada bataha. Kan? Mustahil kadada harapan. harus bisa haja pang. Tu ringkas banar. Jawaz bisa haja pang. Istihalah kadada harapan. Wajib pasti. Mun pasti digawi lain pulang. Pasti digawi itu wajib mustahil. Pertama wajib pasti digawi. Nang kadua haram pasti diting. Lain pulang itu, itu hukum syah. Ni kada bataha pasti. Allah wajib bersifat wujud, pasti. Kan inya wajib di situ maknanya wajib kada boleh tidak berdosa. Bila kada itu, itu ngarannya wajib dipintang ilmu syarak. Ini wajib dipintang ilmu tauhid. Pasti Allah bersifat wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadits, qiyamuhu ta'ala binafsihi, sampai seterusnya, itu wajib. Kada ada harapan Allah Ta'ala bersifat adam, kada ada, dan seterusnya. Bisa haja pang Allah Ta'ala memasukkan orang nang taat ka dalam neraka, memasukkan orang maksiat ka dalam, bisa haja, bisa haja. Tapi kada mungkin, innallaha la yukhliful, ulun sudah padahkan minggu tadi. Nang harus nilah nang banyak diperbagangi oleh orang awam, nang kada balajar ilmu. Itu banyak nang harus nih. Bahwa diambilnya satu kaidah, harus Allah memasukkan orang taat ke dalam neraka, memasukkan orang maksiat ke dalam surga. Kada wajib Allah memasukkan orang nang taat ke dalam surga, orang nang maksiat ke dalam neraka. Kenapa jadi kada wajib semalam jawabannya? Karena inya kada berhajat kepada makhluk. Inya kaya, terkaya. Urang kada bahajat. Dan Allah tidak ada untung dan ruginya menjadikan manusia nang taat dan maksiat, kada. Untung lawan rugi kembali kepada diri kita. Bila kita mau mengerja suruh Allah, untung kita. Bilanya kada mau, kita nang rugi. Tapi pulanglah, sapa palih maasi? Amun sabarataan maasi, siapa lagi dalam neraka? Han? Amun maasi palih sabarataan tuh, maka Tuhan menjadikan neraka. Siapa mau nih? Han? Jadi bagus saja nang kada maasi, nang periman, nang pemainan, tuh bagus saja jua. Kada tersalah pang itu. Ih, mbak isi inya nintu nah. Jadi jangan bingung kita. Kaya orang kafir, potongan bisa aja. Sudah bakal aja salah seorang ya. Jadi handak maisi neraka kah, gawian tu handak maisi surga kah? Han, mun pandir handak masuk surga pang, tapi pakaian ka neraka. Menuruti Syahrini. Ya. Di balakang kada ada sing anuan. Han. Pakaian dah. Bakutang ada, bakarit aja. Musialah pacul karitnya nintu. Nya bungas pang. Jadi bisa haja jaku nikmat itu berubah jadi bala. Nikmat berubah jadi bala lantaran bungas. Nah, iya tuh. Rambut keriting, bah kada sing anu suruh, kada sing kakamanan lagi. Cakanya awak hirang bakuna-kuna kada nyakun barang kaya itu. Nya putih mulus tu nah, lalu diagakan. Jadi nikmat bisa berubah jadi bala, bala bisa berubah jadi nik. Nah, itu. Kada tasalah Allah Ta'ala lagi, kada tasalah lagi. Ada pacaran, Angelina. Kada maingatakan lagi Aji Masait arwah. Makanya sudah ulun padahkan, urang kita parnya kamatian bini atau kita kamatian laki, manangis tuh kita lah, karena kita lah, karena ini, karena nang mati tuh lah kada. Coba pikirakan jaku halus, urang mamikirakan diri urang ja, manangisi urang ja, kada manangisi kita kada. Guru mati parnya nangis, manangisi guru mati lah kada, manangisinya kada baguru lagi, inya dirinya aja. Manangisi laki lah mati tu kada, manangisi dirinya kada balaki lagi. Siapa nang mancariakan itu tangisnya? Salah. Urang manangisi nang mati tu kada, manangisi dirinya sendiri. Kada apa-apa mencintai makhluk itu pang. Maka bila kita mencintai makhluk, siap-siap sakit hati. Itu. Apalagi makhluk ini bisa baubah-ubah. Danu sayangnya nu kada. Danu sehat nu kada. Napa mencintai makhluk? Baik mencintai urang nang menjadiakan makhluk. Mantap. Mudahan ai kawa nang kaya itu, ya Allah. Napa kita mencintai hartanya? Baik kita mencintai urang nang memberi harta. Pina rasuk banar pinanya. Kada usah kita baik mencintai urangnya nintu. Kada mencintai nikmatnya, kada urang nang memberi nikmat. Istilahnya kata-kata tasawuf tu khalik dengan makhluk. Mencintai khalik, jangan mencintai makhluk. Jadi yanhasiru fi thalathati aqsamin, al-wujubi wal istihalati wal jawazi. Ketahui olehmu bahwasanya hukum akal itu tersimpun, iya, tersimpun, tercakup, jangan tersimpan. Nya kada baris. Tersimpan lain kok, tersimpun lain kok. Nah, itu tahimpun bisa kitanya. Pada tiga, yaitu tersimpun ia atas tiga bahagi, wujub dan istihalah dan jawas. Apa takrifnya wajib? Apa takrifnya mustahil? Apa takrifnya harus? Cuma sumalam sudah disimpulakan, diringkasakan banar nih. Wajib tu kada bataha, mustahil tu kadada harapan, harus bisa haja pang. Cuma mun di sini panjang. Mun ulun kira nang tiga ni nah mahapal pian, minggu kaina tu nah sampai pertanyaan kada hapal belum. Cuma beda, apa arti wajib kada bataha, apa arti harus kada, apa arti mustahil kada harapan, apa arti harus bisa haja pang. Sini kan ingat, minggu kaina kada ingat lagi. Cari pulang catatannya. Catat pulang. Ah, urang ngintu dicatat. Kada dihapal deh. Fal wajibu ma la yatasawwaru fil aqli adamuhu, wal mustahilu ma la yatasawwaru fil aqli wujuduhu, wal jaizu ma yasihhu fil aqli wujuduhu wa adamuhu. Di kitab lain, fal jawazu ma yatasawwaru fil aqli wujuduhu taratan wa bi adamihi ukhra. Ini lain kok. Tapi sama aja pahamannya. Atau dihafal tuh. Fal wajibu ma la yatasawwaru fil aqli adamuhu, wal mustahilu ma la yatasawwaru fil aqli wujuduhu, wal jaizu ma yasihhu fil aqli wujuduhu wa adamuhu. Hapalan dah. Tuh hapalan dah. Wajib dihapal. Fal wajibu ma la yatasawwaru fil aqli adamuhu, dan mustahil itu ma la yatasawwaru fil aqli wujuduhu, wal jawazu ma yasihhu fil aqli wujuduhu wa adamuhu. Nah, cakanya di pesantren belajar kakanakan ni dipaksa bahapal. Bilanya kada hapal, awas, diriakan. Dipaksa dapat, mun nang tuha ni kada kawa dipaksa lagi. Kada dapat durian lagi minggu kaina mun dipaksa. Alhamdulillah. Duriannya ada, larangan kada ada. Ya Allah, mun duriannya ada, larangan kada, kada dimakan. Boleh aja, ujar dokter, memakan durian tuh jangan banyak, tinggal kulitnya. Syukur banar jua ulun sudah sampaiakan, syukur banar kita tahun ini nah kaya apa ja susahnya tu nah, tatukar haja rambutan, tatukar haja tiwadak, tatukar haja napa lagi, anak durian. Alhamdulillah, rajaki dibari Allah Ta'ala. Haraganya murah tapi banyak. Haraganya larang tapi sedikit. Jadi nang bakabun tu syukur banar. Halaman manjual dah kabun dukuhnya. Bah, malihat buahnya kada jadi jual. Jar aku nih, alasan tu handak tulak haji. Nah. Allahu Akbar. Datu nini bahari tu nang batanam-tanaman tu nah dibariakan sampai pahalanya. Jadi sampai pahalanya minggu dulu dibawa pulang. Munnya kada libas maksudnya tu nah. Kada ja. Kadanya kada punya sudah ada dibari sidin tadi, uma nyaman dah. Ya. Umbuy managuk jua kaliur. Nang Tuhan itu. Kada tukang baca, tukang jua bari ipang. Mun handak dibari urang, baca sini. Jangan bahiri mu ya. Minta kah? Supan. Iya. Kaca itu sakakanakan. Ada jua menjual duitnya naik kada ada. Wa'lam annal hukmal, mana tadi? Fal wajibu ma la yat. Ulun ni mambulik-bulik ini supaya jua hafal jua. Jadi minggu dudi kena kita masing-masing kita mahafal. Takuni tunggal ikungan. Kada turun apa kada turun. Bila kada turun dicurit diampihi. Kada boleh lagi turun ke sini. Anak kada turun sini. Belum pertanyaan lagi anak kada turun aja. Ini kada kawa kaya Umbuy ini kada kawa di pesantren, kada kawa ada rancak membolus ini. Bila hafalan kada turun, bila hafalan kada turun. Cucu sarik, baisi cucu kada turun sarik. Saurang kaya itu jua menuruti. Fal wajibu ma la yatasawwaru fil aqli adamuhu wal mustahilu ma la yatasawwaru fil aqli wujuduhu wal jaizu ma yasihu fil aqli wujuduhu wa adamuhu. Dalam kitab lain, wal jawazu ma yatasawwaru fil aqli wujuduhu taratan wa bi adamihi ukhra. Pahamannya sama. Ini yang kita baca ini dalam kitab Kifayatul Awam. Lain Aqidatul Awam, Aqidatul Awam Abda Ubis, Kifayatul Awam. Kelas berapa? Kelas satu sanawiyah. Han, jadi Umbuy sanawiyah sudah. Sanawiyah sudah. Sanawiyah. Kada suah bayar saulah. Mulai masuk sampai sanawiyah kada suah bayar. Ya Allah, paninian bayar durian. Panggawil Umbuy kakawal, minggu dudi ambil pulang ja duriannya, ikam aja tunggal bayar jar. Bujur kada? Mulai masuk tuh dah sampai wayah ini, sampai ke sanawiyah itu kada suah bayar. Mun di sakulahan ada, tapi di sakulahan bayar bangku. Mun di sini bayar duduk. Kan nyamannya deh, gagatis. Gagatis. Bapuku awak aja datang. Mau dapat ilmu. Ada nah hakun basosial nang kaya itu nah, basosial kipas anginnya, basosial ambalnya, ya kalo. Nah, ada pulang nang maurakakan, nang manyimpunakan. Ya Allah, nyamannya sudah bakaramat hidup-hidup. Nyan, itu kulir aja, ya Allah. Coba pikirakan jaku halus-halus tahi kambing tu siapa nang manggiling? Pikirakan halus-halus bamban nang mining tu siapa nang mahampalasnya? Halus-halus pikirakan itu nah, kada tasalah lagi, kada salah. Allah Ta'ala sudah menyediakan, mendatangkan tuan guru belajar nang kaya ini, menyadarkan nang ini, mainsapakan diri. Itu kulir jua, ya Allah, dasar. Dasar kadada kesempatan. Tapi mun bapandiran, sampat aja. Mun menuntut ilmu kada sampat, aur. Nah, ngarannya manusia, ngarannya. Iya, nang sudah kupadahkan malam Kamis tadi. Ma min nabiyyin illa walahum ra'yul ghanam. Itu ada hadis. Ma min nabiyyin illa walahum ra'yul ghanam. Tidak ada orang nang menjadi nabi melainkan pernah mengembala kambing. Kenapa nabi-nabi itu bisa tarus mengembala kambing? Jadi mun anak kita handak menang kalakuan nabi jua, tukarakan kambing, suruh inya maharagu. Nabi-nabi itu sabarataan pernah, mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad bisa tarus panggaduhan kambing, bagaduh. Tapi apik-apik lah, pisang urang apik-apik. Nah, kaina mehe inya. Apa rahasianya bagaduhan kambing? Manusia nang dipimpin tu kaya kambing. Kaya kambing. Lihat kambing. Napa yu pelajaran nang diambil dari kambing? Ngalih pian manggaduh. Ditarik, kita badahulu tarik. Balukup. Disuruh inya badahulu, saurang di balakang. Baliung. Baliung. Kada magan lingah sadikit. Wani batis dua dintu nah, tangan dua. Anu nang puhun, puhun apa? Puhun nang puhun pisang urang. Ditagur kada hiran. Hus, hus kada mau. Lain kaya hayam, hus, jauhnya. Kambing kada maunya. Macal. Kaya itulah manusia nang dipimpin oleh nabi-nabi dan ulama. Saurang sudah duitnya mahuluakan sudah kabaikan, nuruti maulah? Kada mau. Dipersilahkan nah kada sing bayaran. Kada mau. Kada mau. Nah. Mana ka pasar sawat aja. Manuntut ilmu kada sawat, kambing. Mi kambing mamakan kulit tiwadak, bajunya runcang-rancing, bagawi kada handak. Pas banar itu dia. Emboy, buliki. Dihapali Buya. Mi kambing mamakan kulit tiwadak, bajunya runcang-rancing, bagawi kada handak. Saurang jua salah, bagawi kada handak. Jadi rahasianya manggaduh kambing itu ngalih. Rahasianya memimpin manusia itu berat. Anu, datang saban minggu, tapi manguyai saban hari. Manguyai tukang baca dituyainya jua. Ya Allah, anak saurang balajar, saurang balajar, ya tu urang nang maajari tu dikuyai. Kukulir unjuk urangnya. Ganjil banar. Padahal urang kadada minta bari duit. Mun handak datang-datang, mah kada ada, kada kaya manguyai. Ya sudah lah, kalau dikisahakan Abu Jahal lawan Abu Lahab. Abu Jahal, Buya, lawan Abu Lahab baduduaan bapandir. Ujar Abu Jahal, "Hap, Hap." Napa hal jar saikung? Hal tu Abu Jahal, Abu Lahab. Ujar Abu Jahal, mana Abu Lahab? Yuk, mana haratnya, mana jahatnya Abu Jahal lawan Abu Lahab dah? Mana jahatnya macalnya Abu Jahal lawan Abu Lahab? Abu Jahal jar kada, Abu Lahab. Abu Jahal kada ada di Quran, Abu Lahab ada. Salah. Kasusungan menjawab, kadada tabbat yada Abu Jahal, kadada. Nang ada tabbat yada abi. Nah. Mangaku aja sudah nintu. Ih, jadi mun urang batakun, mana jahatnya Abu Jahal lawan Abu Lahab? Jauh jahat Abu Lahab. Dalilnya napa jua? Dalam Quran ada, Abu Jahal kada. Langsung tabbat yada abi Lahab. Sabarataan menjawab Abu Jahal, ya Allah. Abu Jahal tu pian haro, nang mambunuh Abu Jahal tu urangnya randah banar. Lalus kaya muriki daus dah. Bini batianan. Ini balum baranak lagi. Kena aku madahakan bilanya baranak, madahakan. Alam 7 bulan deh. Ini paman 2 bulan deh. Kaya apa kan itulah, ih, asa bingung jua pang, ih. Asa kada barasa. Barang ai jomboy. Umbui sampai di Makkah kutawari, boy, ya kona niga tu andakah ada aja umbui habis pupurku. Bejanggut banar orangnya. Arab tu itu ja, Arab tu bejanggut aja sabarataan. Adanya mau kada bejanggut. Bila kada bejanggut, bibinian dipadahkan dia. Abu Jahal lawan Abu Lahab baduduaan. Hap, jar Abu Jahal. Napa hal jar saikung? Muhammad tu siapa? Muhammad tu siapa? Nabi dan Rasul. Artinya mangaku aja bujur aja. Napa ikam kada baiman? Ujar Abu Jahal tuh, ikam mangaku aja sudah Muhammad tuh keistimewaannya nyata banar dah. Dan orangnya istimewa, kada pernah berdusta dan orangnya hebat. Mangaku ikam jadi nabi, mangaku ikam bahwa Muhammad tuh jadi nabi dan rasul. Kanapa ikam kada baiman? Gampang banar Abu Lahab menjawab, ikam pang. Ih, kada baiman jua. Oh, sakali ditaliti, Buya. Kanapa Abu Jahal, Abu Lahab kada iman? Karena kedangki. Dangkinya di mana? Di bibinian. Hiih. Khadijah, ya kalo, balu Abu Jahal handak mahandaki kawin, kada hakun Khadijah. Abu Lahab handak, pokoknya kapala-kapala Quraisy tu handak. Dah, ya, ya, baik-baik aja. Baik marahi Muhammad. Muhammad urang kada suah badusta, amanah, kawin. Nah, mulai situ dangkinya. Jadi urang dangki itu jar ulun menutup kabaikan urang. Biar tuan guru, biar mengakui alimnya, kada mau dangar. Kada mau dangar ya. Bahkan baucap tadahulu aku loko alim jar pada inya. Ada nang itu. Kanapa? Nih, rusak di dalam. Maka bila di dalam rusak, takaluar. Manguyai itu. Sudah, sudah kita bilang. Dangki, badangsanak haja bila badadangkian hancur. Apalagi bamiruai, apalagi baipar haja. Dangsanak. Kada nyaman malihat urang sugih. Asa dikurukut bidawang 400 juta. Kada gampangan. Malihat urang tulak umrah bamamai dalam hati nah, bungul banar. Duit nang mana pulang dibawa nitu? Tasarah urang ai. Urang tahu halal haram tahu. Kanapa mancari duit urang? Di mana ulih duit jar? Kanapa bisa urang, bisa ai urang, di mana kah urang dapat rajaki? Itu lo kalo, karena sifat di dalam ni dangki. Dan urang, dan sudah dipadahkan urang nang kada tapi manuntut tu kita bakawan sakadarnya haja. Bila kita ni malihat kawan tu kada tapi manuntut, bakawan sakadarnya haja. Mun kada kawa sampai sahati tu kada. Ujar urang bahari kada kawa samuak sahati tu kawa. Bila kita berhasil didangkinya. Bila kita gagal dihapusakannya. Jadi hadapan lebih baik. Jadi bilanya urang nang kaitu nah di urunan tu jangan tapi lawas pandir, bulik aja lagi. Mun handak salamat, munnya kada kawani, kawani ya urang nang jahil tu. Bila kita berhasil didangkiinya, bila kita gagal dihapusakannya. Lingah-lingah, ya. Sudah dipadahkan bahayanya, itu harus dibasmi dalam. Jadi kita lihat dulu diri kita, adakah mengidap penyakit dangki? Bila urang dapat nikmat, kita kada nyaman hati. Asa kada nyaman, napa kada mau guring mata. Asa kada nyaman malihat kawan tu nukar motor tu nah, uma, napakah. Kawan nukar sapida motor manyingking kawan bisa, maka kawan ni pulang baagak kapulangan. Maka jaku bilanya ka atas sombong, bilanya ka bawah dangki. Bahaya. Harus dapat ilmu pengetahuan itu dibasmi sombong lawan dangki. Sombong ka atas, dangki ka bawah. Kada mau urang nang sombong tu kada mau dangki. Inya dapat nikmat. Bahayanya nang di bawah ni kada mau sombong. Dangkinya. Jadi bilanya berhasil, sombong bahayanya. Bilanya gagal, dangki. Bila malihat urang kada nyaman hati tu. Ada taguring, kada taguring. Pandir dua laki bini sampai ka subuh, kawan di sabalah tu ada. Nang dipandir tu. Umanya si anu li ya, umanya si anu tuh. Jadi banyak banar karusakannya itu. Makanya dangki itu delapan kejahatannya. Menutup kebaikan dan keistimewaan Nabi, bahadapan melihat istimewa dah, ya tu kada baiman. Kenapa? Dangki. Pantang aku masuk agamanya. Inya maambil pacaranku, inya maambil bini nang aku handaki. Nah, itu dangki. Jadi jangan ada sifat dangki ini nah. Jangan ada sifat dangki ini. Bila ada sifat dangki, pertama ifsadut ta'ah, runtuh seluruh amal kebaikan. Seluruh amal kebaikan runtuh. Ujar urang bahari, kada papa hasilnya jungkang ruat tu, Buya, kada papa hasilnya. Yang jadi kita, Buya, basmi penyakit. Melihat urang dapat nikmat, jangan sakit hati. Syukur alhamdulillah inya kawa nukar motor. Hikmahnya inya kawa nukar motor. Dini hari, tangah malam, ada urang keluarga kita handak baranak, nyaman mainjam motor. Itu hikmahnya. Allah membedakan ada nang sukses, ada nang gagal. Membedakan tu ada hikmah. Jakanya kita ni, Buya, kahandak tu sama sabarataan kabul, hancur dunia, Buya. Handak sugih kada sabarataan? Sabarataan handak sugih kada? Handak sugih sabarataan ni kada? Handak sabarataan. Mun sugih sabarataan, hancur dunia. Siapa nang bilupah lagi? Han? Jadi nang bos baisi pahumaan jangan sombong. Harus kasihan. Andai kata aku dijadikan Tuhan nang kaya itu nah. Mau apa? Inya tu handak jadi bos jua, cuma Allah Ta'ala manantuakan sudah. Iya, nah, ulun kisahakan bahari tu nah, tangah malam datang ka Gambut tu nah, basapida motor, bajual, urang bajual bakso tangah malam. Karena hari hujan gerimis, handak buliknya kada kawa. Teng, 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 bakso, ya bakso, bakso. Hari jam 11 sudah, partangah malam sudah. Baucap Buya dalam hati kita, andai kata kita jadi tukang bakso, kadada lagi dapat rajaki tarkacuali bajual bakso. Ya kalo? Kita ni pariannya dijadiakan Allah Ta'ala bajual bakso nintu ditakdirakan Tuhan. Kada dapat rajaki mun kada bajual bakso. Kada dapat, inya tu kada handak bagawi malam, kada handak bajualan malam, cuma lantaran tapaksa kada lagi. Siapa handak nang jadi buruh tu, kadada. Jadi syukuri kita, kasihan lawan inya. Jangan kita napa, jangan kita sombong. Ini kada sugih, bah, sampai sudah jam 12 baladung jurang babunyi dauh jam 12 sudah, nah, nah, apa tampuk pahumaan nang ngapa-ngapakah. Ada nusia nang itu, nah, tegas kada manahu. Malar ai setengah jam, seperempat jam malar ai jar. Nah, imbah itu nah kena jam 12 sudah liwat dari dah, hanyar aja. Eh, jam 12 kada hari jar, eh, naikan-naikan jar. Padahal dusainya ya. Sombong banar tu nah. Takana baisi bini, takana baisi laki, nang kada bailmu nang kaya ini kaya apa? Susuruhan tu kaya mudi apa? Kaya mudi Tuhan ya. Lawan bos tu kaya mudi Tuhan. Ya kada, cara di TV. Bibi. Ya Tuhan. Sombong banar. Inya mangaji situ pang. Bungul nintu. Antu kan contoh dipraktikkan oleh bos nang kada bailmu. Mambari kan kada mau banyaknya. Bila mambari banyak, nyamannya kada mau lagi jadi suruhan. Jadi supaya inya jadi pembantu saumuran, jangan banyak bari, pas gajian. Kalau parlu dilambatakan gajiannya tu. Han maikat lawan urang. Jadi kita ni, Buya, nyamannya urang sugih karena ada urang, nyamannya urang susah karena ada urang sugih, saling manunjang. Jangan bahirian, jangan badadangkian. Apalagi badangsanak. Nang sugih membantu nang susah. Nang susah jangan mandangki. Ini kebanyakannya nang susah mandangki nang dangsanak sugih. Nang dangsanak sugih sombong pulang. Hancur am tu. Ngalih inya. Sekolahnya SD kada suah badadangar, kada suah nah. Kada suah, canya sama badadangar aja. Canya badadangar aja, insya Allah kada wani, sombong kada wani, dangki kada wani. Kaya Abu Jahal, Abu Lahab. Kan nyata sudah Nabi itu benar, nyata benarnya. Nah, apalagi mukjizat nyata. Kenapa ikam kada baiman, ujar Abu Jahal? Ikam pang jua. Oh, sakalinya dangki sama pada tarampil, tadabling. Nah. Mun urang kada dangki, tukari urang kah, dijual urang ka lain, kada apa ai. Kada apa ai. Ngini kada, harus bini nang ngintu, bini kada ngintu, kada membawa bahagia, awas nang maambil tu. Kalau perlu, kalau perlu tujuh turunan inya dimusuhi. Uma mun Arab leh, amun Arab tu inya bapisahan. Sama biasa, mintuha sama biasa, minantu sama biasa. Kadada badadendam-dendaman kaya kita ni. Kita ni kada barubaan tu pang. Bila bapisahan kada barubaan lagi. Kada jadi musuh tu nah. Ih, bila bapisahan dua lagi bini, kaluarganya tu kada bahidau lagi. Yang mudi badandam-daman tu, badandam-daman, badam-daman tu nah. Badandam-dandaman, mah alihnya manyambat. Ini sambil-sambil kita lah, tasawufnya sambil-sambil. Mun iman mantap badannya, tapi dangki. Seluruh amal ibadah runtuh. Apalagi nang didangki itu marina, sapupu, anak kamanakan. Tanyaman inya pada saurang, mamarina ni nah, anak kamanakan tanyaman pada saurang. Hah, apalagi nang bini pulang manui, ah, abahnya, inya yat anum, inya hanyar ja kawin, inya sugih, saurang yat antuha, sugih kaya ini, kaya apa? Lalu muar aja tu. Kalau tahu sudah takdir Allah Ta'ala menentukan itu, napa nang kita sariki? Makanya penyakit dangki itu nang total kesalahannya napa yo? Bahwa inya handak jadi Tuhan. Di mana inya handak jadi Tuhan? Seakan-akan mangata tasalah Allah Ta'ala maandak sugih lawan inya, nang cucuk aku. Tasalah Allah maandak tukang baca inya banyak, nang cucuk aku. Seakan-akan inya menyalahkan Allah Ta'ala dan inya handak jadi Allah Ta'ala, handak maatur saurang. Padahal semua itu dalam aturan Allah. Nang sugih tu jar Tuhan ni nah, nani cucuk sugih. Nani cucuk jadi buruh. Kau ambil upah aja. Itu kaputusan Allah tu dah. Kaputusan Allah kada kawa diganggu gugat. Jangan ganggu gugat, gagat kada kawa mangganggu. Kaputusan dewan juri tidak bisa diganggu gagat. Jangan gugat, gagat kada wani mangganggu. Itu kalau orang nang di pengadilan lawan orang musabakah, keputusan dewan juri tidak bisa diganggu gagat lagi. Artinya gugat pun kada boleh, gagat aja kada boleh, apalagi gugat. Nah, jadi bila kita kada dangki malihat orang sugih, alhamdulillah, lapang. Mun rajin bah membara. Bila inya tu kawa nyandai pahumaan, nukar pahumaan, saurang kada kawa, uma muncup muntung nyambati. Dua. Napa yo? Kesalahan penyakit dangki itu dua dosanya. Napa lagi? Pertama, ifsadu ta'ah, runtuh amal ibadah. Nang kadua, Nabi kada ngakui umat. Hei, umat Abu Jahal kah? Umat Abu Lahab tadi. Nang ketiga, izdiyadatul ma'asi, bertambah-tambah maksiat. Ibadah sudah runtuh. Nabi kada mangakui umat, maksiat bertambah-tambah. Apa gunanya hidup, boy? Maksiat bertambah-tambah. Idzil hasidu la yakhlu imma bi ghibatin au namimatin. Urang dangki tu kada sunyi-sunyinya, ada kalanya adu domba, ada kalanya anjur atar, ada kalanya manguya. Umbuy padanya lah bapandir lawan kalau Umbuy. Bila Umbuy dangki lawan aku kada lawas tu. Apalagi dia nih, kaya apa guru? Ah, ayah. Apa dengan tukang baca nah, apa anu. Saingnya Guru Bakri itu nah apa halo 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 di radio nah. Itu urang dangki, bertambah-tambah maksiat. Karena kuya itu daripada dalam hati sifat kedengkian, sifat kada katuju. Banyak rusaknya, dalapan rusaknya penyakit dangki itu. Itu kita bahas enaknya itu spasial. Makanya ulun ada sudah membuat buku tuh dah, nang spasial tasawuf. Hati dangki, hati takabur, riya baibadah. Inya bilanya riya masuk ibadat. Inya 10 kan. Ujub, riya, sum'ah, takabur, hasad, hikid, hubbul jah, hubbul mahamadah, syarahul kalam, syarahut ta'am. 10, bila kada mambarasi 10 nang ini, menghadap Allah Ta'ala diusir dari hadrat Allah. Kada kawa. Rigat hati kita. Hapal kan kada balum kita 10 itu. Nah, di mana masuknya? Masih panjang lagi, makanya balajar suban minggu kada dulak-dulaknya. Kita baniat mulai maajar lawan balajar ini sampai ka mati. Amin. Maka bilanya balajar lawan maajar sampai ka mati, masuk surga bighairi hisab. Itu hadis. Sampai ka mati niat kita. Jadi masuk surga bighairi hisab, kada bahisaban. Napa amalannya? Nang paling nyaman kita menuntut. Bila turun baniat pulang handak mati pertengahannya, niat mati, mati dalam keadaan niat menuntut. Kan sudah dilajari, dipadahkan dah. Bilanya turunan itu nah, baniat pulang handak. Bilanya turun baniat pulang handak. Bersambung. Berapa banyak umat Nabi mati dalam keadaan sembahyang, mati dalam keadaan puasa. Karena bila imbah hari raya baniat pulangnya handak puasa. Bila imbah sembahyang johor baniat pulangnya handak ka asar. Bila imbah asar baniat pulang handak ka maghrib. Begitu seterusnya. Jadi bilanya mati, mati parhatan sembahyang niatnya. Maaf pang lah, kuitan haja kadada mamadahi nang kaya ini. Manancap Umbuy, ada haja Umbuy. Kuitan kada tahu, kuitan sidin kan kada tahu gin. Ada urang hakun malajari, datang nyamannya. Mun Umbuy. Maka pulang urangnya nang malajari itu kadada, kada kawa minta durian, kadada. Di sidin saurang bawa. Kan mun urang mambawa tu manjulung, kita tulak sombong. Mun kita maminta, napa namanya? Tamak. Bidaakan dua tu ya. Bila kita maminta lawan urang, tamak. Bila urang manjulung kada ditarima, sombong. Bila urang manjulung kita kada bari handak minta, ambil aja. Karena itu rezeki dari Allah. Maka bilanya mansyukuri bertambah. Nang asalnya sakardus dua. Kada nih, kada contohnya aja kan. Karena ujar Nabi, ujar Tuhan, "La in syakartum la azidannakum." Itu ayatnya kada nang ditatawakan kada. Kada aku handak minta durian. Bang ada tu contoh, contoh durian. Bila mansyukuri durian bisa tiwadak pulang. Oh, tiwadak libas, durian libas, rambai. Rambai baampihan. Rambai kadada kasturi. Bah, jar paniniannya aku kada lagi turun minggu dudi. Anu ya libas sudah kada, nang libas kada mambawa, kada ada tujuan itu. Ini contoh, contoh. Contohnya mun pas, pas barang ya. Allah, nyamannya kita nang kaya ini, awak sihat, ya Allah. Mata malihat, talinga mandangar, kawa baucap, bajalan kawa. Syukur alhamdulillah nikmat Allah Ta'ala. Lagi dahulu kada tapikir nikmat tuh, ganangan nikmat tuh kawa nukar sapida motor, kawa baulah rumah. Lagi bungul kita. Lagi bahari nang nikmat tuh nukar sapida motor, kawa baulah rumah. Itu nikmat. Tang sihat tuh kada lah, kada nikmat itu. Bayapak marasa sudah wahini nang nikmat. Makanya modal ya kok, sihat tuh modal. Sihat tuh modal. Biar kaya apa laki bungasnya mun saurang garing tarus. Saurang sihat pun laki garing aja. Kada kawa jua. Jadi sihat alham. Dasar bujur pada sihat. Nya sihat tuh napa-napa aja nyaman segalanya. Mun nang nanaran garing ya Allah. Sau mantah aja kada katuju, balangkasua kada katuju. Tahu ja kaum balangkasua. Balangkasua tuh pak anu jadi kalat jua. Sau kalat jua tapi munnya masak manis. Nah. Manggis tuh. Ya kalo manggis tuh. Bilanya kada masak tuh bilanya anu pahit. Men, bilanya kaina aneh-aneh jua manggis tuh. Iya jako kehebatan manggis tuh ampat dari buah-buah nang lain. Ampat kehebatan manggis tuh. Bilanya ampat, di luarnya tuh rigitnya tuh anam, kuyak ha anam. Nya kada mau badusta. Kan? Tawa pada dia. Ih, dasar bujur cuy aja sidin. Dan itu sudah dipikirakan nih, ada ditahan kan itu pasti sudah. Itu hukum alam pasti. Bilanya lima itu ya, ada mau kada mau anam pasti lima. Jadi manggis saja kada mau badusta. Siapa nang maatur itu kan aunya. Ih. Allah. Sakalinya ditaruhakan mualnya. Inya kada bisa badusta, sama bataruh. Kan? Sian manggis. Dikupas kena di buritnya tuh nah, rigitnya tuh nah. Duh, manangguh. Padahal ampunnya tahu dah pada anam. Nah, hebat inya ku manggis tuh. Nang kedua manggis tuh napa yu? Hebatnya. Hirang. Hirang kulitnya, dalamnya putih. Nah, bujur aja orangnya hirang, tapi hati putih. Hitam manis, hitam manis, hitam manis, pandang tak jemu, pandang tak jemu. Hitam manis. Bujur aja hirang tuh. Inya semakin masak semakin hirang ya kah. Tapi dalamnya putih. Maka mun masak nih tuh putih banar tuh pang. Nang ketiga, kulitnya pahit tapi malamnya manis. Kawalan itu lah. Muntung perapak perabus saja, tapi pahatiannya baik. Nah, pahatiannya tuh. Inya dibawa ke pahatian biar bilanya hati ini kancang, biar awak maringkut kancang jua. Bilanya hatinya kandur, biar awak lamak gagah, tentu kandur jua. Bujur kah? Pambawaan hati. Aduh, Umbuy tatawa pada Umbuy. Mana tatawa, tatawa Umbuy, jangan tapi di kolom. Manggis ini ilmu manggis dicatat. Manggis ada punya keempat keistimewaan ya, diambil dari Guru Bakri. Wah, catatan bahari nang mati sini nang anak membaca nah. Ini catatan belajar dari Guru Bakri. Manggis ada punya keistimewaan empat. Satu. Wah, iya. Sama bungulnya. Tapi bagus jua tuh nah dipikirakan. Bujur kada? Nah, manggis tidak mau berdusta. Manggis haja kada mau badusta, apalagi manusia. Nah, kada baakal, kada mau badusta. Nah, apalagi nang baakal, baakal bisa badusta karena bisa maakali urang. Iya dah. Layau jua. Kada bujur. Ih, bujur pina sawar itu. Jadi manangis tu kada baakal, nya kada mau badusta. Kanapa maka nang baakal ni pandusta? Karena bisa baakal maakali urang. Kita ni jaku lah bisa ja babungul ka tuha. Ih, babungul ka tuha. Lagi halus satapih lawan dangsanak. Iwak sepanggal dua, panggal dua. Pisang balah dua, jar lo. Barukun banar. Sakalinya ganal, balakian, babinian, bakalahi badangsanak. Yuk, baakal ka tuha kah, babungul ka tuha kah? Kan? Contoh nang kadua, jaku kakanakan. Waktu di pasantren nah. Sanawiyah kelas 3, kelas 2, aliyah. Nah, komplit alak bibinian lakian. Kadada balilihatan tu pang. Tamat, lalu kuliah. Hin, salukal lalakian wan bibinian. Ih, balihai pulang bapacaran. Babungul ka tuha kah, jaku bapintar ka tuha kah? Ya kalo? Hah? Ya, ini aku mulai semalam tuh nah, mikirakan tuh, handak membangun STIKIS. STIKIS ilmu tinggi kesihatan. Kan mudahan aja pang kabul. Karena ilmu tinggi kesehatan itu kan kebanyakannya bibinian. Karena itu tuh di bawah daripada lingkungan Akper lawan Akbid. STIKIS. Jadi biar inya kada jadi pegawai negeri tapi bisa menyuntik urang dan bisa maanuan ubat. Tergunakan jua. Dan pulang bulannya nang bubuhan pesantren itu jadi STIKIS itu jadi pegawai negeri, jadi mantri, inya menyuntik tuh bismillah. Nah, tapi biayanya kena. Daripada kuliah kita menambah daripada sarjana nang banyak sudah tak anuan. Jadi nang masa depannya itu nah. Sekarang kan kita kayain berapa jumlahnya? 50-an. Bikin persatuannya. Nah, jangan kita di sini mengadakan. Nah, jadi kemanfaatannya tuh, bahkan pikiran kita nih, kita nih urang bahuma semestinya sekolah ilmu pertanian. Ya kalo, kayapa bahuma, kayapa maulah tanah. Ilmu agama aliyah tuh kan cukup sudah, ilmu agama aliyah tuh cukup sudah. Ilmu dunia pulang. Karena man arada dunia fa alaihi bil ilmi. Jangan dikarasi boleh. Ujar mantri, jangan mamakan banyak kalangkala. Banyak jangan. Bila banyak, asam urat bertambah. Kadada guru aja, kada, kada, itu Allah Ta'ala aja kita. Jangan, jangan. Inya ada ilmunya. Allah memberi ilmu lawan inya bahwa memakan nang lamak itu apa? Asam urat bertambah. Nang memakan hijau-hijau seperti napa? Seperti nang napa? Nah, seperti kacang-kacangan tuh bertambah pulang. Ya, itu inya beri-beri ilmu, jangan ditentang. Saurang darah tinggi sudah, jurang jangan makan kambing, jurang jangan, kada kawa diamalakan kambing tu, kada kawa dimakan, diamalakan hari-hari kada kawa. Duitnya diganang. Apalagi hundang, hundang kaya pegelangan itu diganang makan tu, itu merusak mata, mata pencarian. Orang ganal kaya pagelangan ni 50.000 tu lah. Kadanya nang kolesterol-kolesterol pang. Kantong dapatnya carik. Kita bulik lah, kita baca. Kaina kita berapa tahun ya tamat kitab ni. Maka wajib itu barang yang tiada dapat pada akal adamnya, kada tarupa, kada tarhayal di dalam pemikiran, kadada. Nah, arti wajib paniniannya sesuatu yang tidak terbayang pada akal, tidak terupa pada akal, kadada. Iya nang ujar ulun sudah semalam tadi, sudah dibilang wajib tu pasti, wajib tu kada bataha. Iya, nyaman banar sudah. Ma la yatasawwaru fil aqli adamu, sesuatu yang tidak terbayang pada akal oleh ketiadaannya. Pasti tu pang ada. Itu wajib. Dan yang mustahil itu barang yang tiada dapat pada akal wujudnya, tidak terbayang pada akal oleh adanya, pasti kadada. Jadi wajib itu kada betaha, mustahil itu kadada hara. Ya, nyaman kalau tuh mamaham tuh nah. Maka yang wajib itu barang yang tiada dapat pada akal adamnya, dan yang mustahil itu barang yang tiada dapat pada akal wujudnya. Dan yang harus itu barang yang sah pada akal adanya dan tiadanya. Seimbang antara ada lawan kadada menerimanya. Harus Allah Ta'ala melahirkan ibu itu, anak itu laki-laki atau bini-bini. Lawan Allah kada wajib, lawan Allah kada mustahil, lawan Allah harus. Kata Syekh Tilmisani, maka tiap-tiap barang yang menghukumkan akal akan subutnya, tiada sah pada akal napinya. Bila nyata ada, kadada harapan kadada. Maka yaitu wajib. Maka ya misalnya itu bersifat jirim, yaitu bersifat jirim dengan harkah atau sukun, yakni salah satu suatu daripada keduanya dengan tiada tertentu. Nah, boy. Nah, benda, ini benda. Apabila inya bergerak benda nih, napa napinya nah? Badiam kada lo. Apabila inya badiam, kada bergerak lo. Apabila dua itu berkumpul, bergerak kada, badiam kada, mustahil. Benda itu bergerak, ya. Benda itu berdiam, ya. Bilanya bergerak benda itu, mustahil badi. Bila urang memadahkan benda itu berdiam, mustahil baga. Jadi itu misal mustahil dan bisa misal wajib lawan mus. Bila benda itu bergerak, benda itu bergerak, wajib. Pasti itu bergerak. Maka inya mustahil napa badi. Bila benda itu badiam, benda itu badiam, wajib, pasti, mustahil baga. Badiam kada, bagarak kada, itu mustahil. Bakumpul dua tuh. Makanya ujar ulun, benda apa nang bagarak kada, badiam kada? Ada. Bilanya kada bagarak, badiam. Bilanya kada badiam, bagarak. Benda nang apa haja, dua tu pasti ada. Mau kada bagarak, badiam. Bagarak kada, badiam kada, mus. Ayo pang tunjukakan ya nah. Bagarak kada, badiam kada lah. Adalah di dunia nih. Adalah di dunia nih bagarak kada, badiam kada. Mustahil. Ada ai guru aja, unggut-unggut. Unggut-unggut tuh pada bagarak mulai. Ayo unggut-unggut tuh kan pada bagarak. Nah, dintu nah, dintu bagarak lo. Bagarak. Unggut-unggut ya dintu nah. Bagarak, pada bagarak lagi. Tuh pintar pandir nah, dintu. Nah, iya pulang jaku mun dimasukakan ka tasawuf tuh. Boy, kita masukkan ka tasawuf. Kan kita benda seperti tangan kita, anggota kita, bagarak kada, badiam kada, mus. Pasti mun kada bagarak tadi masukakan ka dalam ilmu tasawuf. Bila bagarak nang manggarakkan Allah, bila mandiam, bila badiam mandiamakan Allah. Kawalah awak kita ni kada bagarak kada, badiam kada? Kawalah awak kita ni badiam kada, bagarak kada? Kada. Pasti mun kada badiam, masukakan ka situ, bilanya bagarak manggarakan, bilanya badiam. Jadi gerak dan diam itu tambah makrifat, kawan. Itu gawian urang tuha. Mun sudah nah handak mati ni kada tahu jua nang itu ya apa. Aneh. Nah, badiri barangkat, siapa garang nang mandiriakan? Kawa garang saurang. Apalagi disertai dengan innallaha ala kulli syai'in qadir, saurang lamah. Handak manyaksiakan dan mambuktiakan saurang lamah, kada kawa bagarak, lihat urang stroke. Lihati urang stroke. Biasanya urang stroke nang kada kawa urang mati sabalah tangan barinya atau awak sabalah-sabalah. Makan biasa aja. Makan biasa, cuma kadada daya bagarak. Tapi mun ilmu alam, ilmu kesehatan, darah kada sampai ke sana lagi. Itu dalam ilmu kesehatan, ilmu alam. Nah, Tapi kalau ilmu Allah Ta'ala, kalau itu Allah Ta'ala tidak memberikan daya dan kekuasaan lagi. Karena kita la haula wala quwata. Mantap. Nah, itu. Ganangan kita bahari dah, kita ai nang kawa bajalan tuh. Coba ya. Dah ganangan kita lagi balum balajar. Asa angkuh banar tuh, Bang. Iya, ujar arwah Guru Sekumpul tuh, aku bahari kakanakannya alim. Wayahini bungul. Lagi balum balajar tasawuf, asa urang alim. Bayapak di dalam tasawuf, arau bungul. Han, untung panjang umur, cakanya lagi bahari mati kada tahu di Allah Ta'ala. Mantap jua ini. Allah. Nah. Kata Syekh Tilmisani, maka tiap-tiap barang yang menghukumkan akal akan subutnya, tiada sah pada akal akan nafinya. Maka yaitu wajib, maka misalnya, yaitu bersifat jirim dengan harakah atau sukun, bergerak atau badi, yakni salah satu daripada keduanya dengan tiada tertentu. Dan tiap-tiap barang yang menghukumkan akal dengan nafinya dan tiada sah pada akal subutnya, palingan tadi, maka yaitu mustahil. Misalnya itu sunyi jirim daripada gerak dan diam. Bilanya bagarak, berarti kada badi. Bilanya badiam, berarti kada bagarak. Bagarak kada, badiam kada, mustahil. Bagarak berarti mustahil badi. Nah, itu. Badiam berarti kada bagarak. Bagarak kada, badiam kada, mustahil. Itu misal pas. Maka yaitu mustahil. Dan tiap-tiap barang yang sah pada akal adanya dan adamnya, maka yaitu yang jais, misalnya bersifat jirim itu dengan gerak atau diam. Jadi bagarak atau badiam hukumnya harus. Bagarak berarti wajib, mustahil badiam. Badiam wajib, berarti mustahil bagarak. Bagarak kada, badiam kada, mustahil. Asalnya benda itu bisa bagarak, bisa badi. Nah, padarnya harus. Bila bagarak, wajib sudah tuh, maka mustahil inya badiam. Jadi itu misal tuh nah, bulik-bulik tuh nah. Memeras ke otak, makanya tauhid ini utak. Alah, pada belajar matematika. Misal jais, misalnya bersifat jirim. Jirim itu benda. Benda itu dengan gerak atau diam yang tertentu keduanya, maka bahwasanya sah pada akal bahwa ada ia jirim itu bergerak selama-lamanya, tiada diam atau selama-lamanya. Selama-lamanya tiada bergerak. Maka tiap-tiap satu daripada tiga itu ada kalanya daruri, ada kalanya nadhari. Pulang nih. Ada kalanya nang wajib, mustahil, harus tadi terbagi pulang dua. Ada kalanya mudah dipikirakan pada akal, ada kalanya sulit dipikirakan akal. Melalui pengorbanan pemikiran, melalui pengorbanan pemikiran baru dapat menetapkan, namanya nadhari. Langsung kawa menghukumakan, ngarannya daruri. Aduh, alihnya barang ini. Mun kada paham dah. Ada kalanya daruri, ada kalanya, maka wajib daruri itu barang yang tiada berkehendak akal pada mendapatkan dia kepada tilik, kepada bicara, seperti wajib apa itu? Seperti wajib gerak kah? Jirim, yakni mustahil. Tajib kadar zatnya, maka makna tanjizi itu mengambil daripada zatnya, pada barang yang lapang daripada makna jirim itu. Tiap-tiap barang yang memenuhi akan lapang, seperti batu atau kayu atau tubuh segala binatang. Dan adapun wajib nadhari, nang daruri itu nyaman, kada melalui pemikiran. Benda itu bergerak, bis. Benda itu berdiam, bis. Itu mudah dipikirakan. Itu namanya nadhari. Ngarannya daruri. Nang sulit dipikirakan, ngarannya nadhari. Seperti benda itu mengambil pada satu lapang. Bila diandak benda itu, berarti benda itu mengambil satu tempat. Itu mudah aja. Adapun wajib nadhari itu barang yang berkehendak kepada mendapatkan dia itu kepada pikir dan bicara seperti qadim, seperti qidam bagi Tuhan kita Jalla wa Azza. Dan adapun mustahil daruri, ulang. Adapun mustahil daruri yang mudah dipikirakan seperti sunyi jirim daripada gerak dan diam. Dan nadhari itu seperti syirik bagi Allah Ta'ala. Ta'alallahu an dzalika uluwan kabiran. Ta'alallahu an dzalika uluwan kabiran. Maka mustahil sekutu bagi Allah Ta'ala tiada dapatnya melainkan kemudian daripada nadhari dan jais daruri. Dan jais daruri misalnya siapa? Jais daruri nang mudah dipikirakan. Daruri seperti gerak atau gerak bagi jirim atau diamnya. Maka tertentu dan yang nadhari itu seperti mensiksa. Nah, yang seperti mensiksa akan orang, ini Allah Ta'ala. Allah Ta'ala mensiksa akan orang yang muti, yang taat ibadah, dan memberi pahala bagi orang yang asi. Jaka bahasa kitanya harus dipintang nang sulit dipikirakan harus nadhari. Seperti Allah Ta'ala memberi pahala bagi orang maksiat, memberi dosa bagi orang nang taat. Hukumnya harus, kada wajib. Nya sudah dipadakan, kanapa jadi kada wajib? Karena iya orang nang kaya istighna. Itu nang itu nang banyak jako, nang itu nang banyak dipegang buhannya. Harus Allah Ta'ala membuat orang nang maksiat ke dalam, nang taat ke dalam neraka. Tapi innallaha la yukhliful mi'ad. Itu sekedar keyakinan kita, hukumnya harus lawan Allah Ta'ala. Tapi bagaimana dengan janji Allah, bilanya taat ibadah surga, bilanya maksiat neraka? Satu orang aja nang dimasukkan Tuhan nang kaya itu sudah lulus Allah bersifat harus. Dan jais daruri itu seperti gerak bagi jirim atau diam yang tertentu, dan nadhari itu seperti mensiksa akan orang yang muti dan memberi pahala bagi orang yang asi. Habis kata Syekh Hudhudi rahimahullah, wa innama bada'a bitaqsimil hukmil aqli li annal mukallafa matlubun bima'rifati ma yajibu fi haqqillahi ta'ala wa ma yajuzu wa ma yastahilu, wallahu a'lam. Inggan situ. Inggan kita pulang kaina bahasa kita baca, yaitu adalah wa innama bada'a bitaqsimil hukmil aqli. Ila hadratin Nabi, Al-Fatihah.